Tráeme esa olla, por favor. Eguerumi chéve pe japepo. Eguerumi chéve pe japepo. Pasame esa palangana, por favor. Embohasami chéve pe ña'ẽ. Embohasami chéve pe ña'ẽ. Préstame cinco platos, por favor. Eipurukami chéve po ña'ẽmbe. Eipurukami chéve po ña'ẽmbe. Voy a prestarte mi ropa. Aipurukáta ndéve che ao. Aipurukáta ndéve che ao. Préstame tu pala, por favor. Eipurukami chéve nde yvyjo'oha. Eipurukami chéve nde yvyjo'oha. Pasame esa radio, por favor. Embohasami chéve pe puhoe. Embohasami chéve pe puhoe. ¿Podrías prestarme tu auto? Ikatúpa reipuruka chéve ne mba'yruguata. Ikatúpa reipuruka chéve ne mba'yruguata. ¿Podrías llevarme a mi casa? Ikatúpa chegueraha che rógape. Ikatúpa chegueraha che rógape.